kaka, kaka di banjar dini nak nu kagugu nyilih, ngidih ngujang nu. Kaka nyilih, bener sing baan ngidih. Bener nyilih sing uyang. Uyang, jang sing uyang. Suud kaka manten, gitu. I Nyoman kurenan kaka uri negak diwang, di angkul-angkul diwang. Uyang. Nah, nak nyaga, nak nagih pipis. Gitu. Oh, yén teka ring lan pis, yén Ketut ngelah pis, yé, Beli Ketut sakéto Nyoman. Tiang nak pun nawang Beli Ketut kal mai nagih pipis, kula ampurang yén Beli Ngurah Delem sing ada jumah, nak ia ngolok kaplingan tanah di bukit. Oh, urusan utang piutang, tiang sing nyén nawang, Beli Gedé Ngurah ngajak maitungan. Nah, yang orang Beli 7 dina koné nyén mulih, yén Beli kita ketemu ngajak Beli Ngurah Delem, Beli 7 dina Beli mulih. Mulih ya. Men melem iki ngonyong dikinang mengkeb. Bé 7 dina teka lantas ya. Yé, Ketut sakéto kaka to. Kaka ba nawang Tut mai nagih pipis, Tut. Oh, kan gitu badai. Tut ba nawang pis nak bak di bank. Tut kan ba nawang nak narik pis kan sing mis gampang. Teken dini, teken ditu, surat dini, surat ditu. Tut, Tut, yén pedih, Tut, Tut, yén sing maan pis. Tenang, Tut. Bintang dina Tut mai pis pasti ada. Oke, terus satu. Bintang dina ya. Bintang dina. Bintang dina teka ya. Ih, Ketut sakéto, kaka. Pis nak ba ada di lemari Tut, genep lah maka nyilih kentut. Kéwala kaka bisanya bisa malin kalender jeg pas tegak okton kaka jani Tut. Nak sing pada dadi mayah utang tegak okton, pang do nyén jantung nyén kaka sing pun nunduk sing pun luung nyén. Tut do nyén pedih Tut, Tut sing maan pis nyén dalan nyén ben telun Tut mai. Aduh. Ben telun tang 7 dina, tang dina telun kejangan. Aduh, lama-lama tuh gedeg nak nang ngelah pipis do olah, melem dadi nak ngelah pipis do lan bolas ni menyon uluk ba nyilih lan bin kediang nak ngelah pipis, lama-lama mé buek nak ngelah pipis bisa. Kaka nasi cowang buek. Di semua buek punya anaknya pis. Nasi cowang bang buek. Kene, aduh, yang kene undur lam cang nyak sing lam. Cang nyak sekali ketua satu bendahara sekretaris tuh. Aduh, ya, cang suud, cang isi gaén melem, bungut cang bis-bis di urung. Cang, aduh, mati wadé bungut cang ortokin melem. Jangan bergaya hidup mewah, kan gitu, urung. Orang kaya belum tentu bahagia, orang miskin belum tentu tak bahagia. Nak bahagia itu perasaan hati. Pipis dong. Nah, segalanya bukan uang, tapi segalanya perlu uang, tapi uang itu bukan segalanya, kan gitu, nah. Apa buin jero jani melem pipis ulian anu mamirap gelah timpal atur rem. Dong, jalan buntu, benyong lah panak nyang pidan kudiang. Sing nepukin mamahan panake, ulian melem ngaé jalan buntu. Nyak olas ngebah benyong nyilih kan benyong berterima kasih benane, lega anake. Di muyang benyong pang berterima kasih, semitone manis, demen raga. Tepuik nak nang lan pipis, aduh, aduh, lem. Aduh, tujuh keturun melem kasih nepuk nunduk panak melem yang kene dasar melem ngalor. Nah, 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 nah. Niki mut, niki mut, mut pipis. Atau di gua kijam makan ngomong. Aduh, pepedikan, pepedikan cuma kakok ang tidur, tidur sebelum tur. Wah. Sebelum, sebelum bocok. Tur sangut becukup ngerti cang tuh. Oh, lo, lo, ngut, lo, lo, ngut, kang alih yeh, kalangon manus Dewi. Langon manus ne, Bimonio, do, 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 do. Alih yeh, dukan, do, intip, yuk. No, kan lagai ngintip, kene. Teblak nawak buat wong ngintip. Di tukang dan kau ngelah, ngelah, ngelah tiga terus sampai batu tu. Mati benyah tiga terus ngintip kan. Ngang nawak, lak, nawak ngintip terus tu. Ngujang tawang sing ngintip. Cang malu nyemak gaya tu, cicing. Udah, udah, jadi aja, jadi aja, jadi aja. Warnane para paliwaran tira Sang Surapranama. Ori sadekala namta matnyananira. Duh Déwa Ratu titiang. Titiang puniki tan wénten tios wantah wang jero Ida Betara titiang riki ring kuwerna Ida Sang Surapanawa Sutra titiang. Titiang gumanti mimpin para anoman-anomé mangda sida setata ngrereh toya. Anggén nyiraman Ida Sang Bima Ninyo rika ring kerangkeng. Titiang bina kari maan tugas mimpin para anom-anomé. Kéto, kéto. Nah, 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 luh, luh, luh. Adin makejang-kejang dabdabang, dabdabang. Gebrasan, gebrasan, jemak ijoné luh lan dabdabang. Ia jalan tutug pajalan mo, kéto suba, kéto suba, kéto suba. Pih, Déwa Ratu. Jari kayang ring kaputren Ida Sang Ayu Baranayaka Praja, anganti umicil sakia, Sang Hyang Déwa. Man. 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 Nah, kéngkén kena ragané manyomang-nyomang ka tiang. Yayatin. Gak, gak, gak. Ngomong ke mana? Gak. Tuh apa-apa orang raga Jero Ketut. Udah Jero Ketut sing mikul ya tuh. Gak, gak ngomong ke mana. Yayatin. Saking suwé makedel tanah. Jua ki Madamar lami. Ratu titiang. Bulan-bulanan nanti. Sampian pasang dang gelising. Mawayang gadang pitresnan Ratu. Titiang ngabdi madon jaka. Makaronan ngiring mani. Roko biru. Napi roko biru punika? Sané mentun tunas titiang. Dong Ratu, do pongah juari raga-raga maseseret kéto kén tiang. Wéh, Jero Ketut. Suluh naraga maru di banyu berek. Dong muan, muan raga sing masaé jak tlapakan batis tiangé. Dong pongah juari raga nglemesen bajang uli sini lemek lepit dong ipi apa tiang ibi sanya. Yén kéné jeneng raga ratu, gidak jantuk mata di gua cunguh pesek ratu, bolen laku lamen-lamen tlapakan lima gedéné. Maraga makin ngalih kurenan dadong tiang jumah lemesan. Mene jit jaya ngomong, jit jaya ngomong, jit jaya ngomong, ne, ne, ne. Wéh, Jero Ketut minum malu tong tiang kéto, wéh, aduh. Warnaning sang ananing raksasa geger bersama jaga-jaga. Maditya siya param yotir raga teja nama suti sweta pangkaja madhyasti baskara ya namo nama. Om rang ring sabrahma siwa ditya namo swaga. Om kesama swama mahadewa sarwa prani itang karama moca sarwa papa byapalaya sada siwa. Om anugraha mano arem dewa data nugraham. Diarcanam sarwa pujanam nama sarwa nugraham. Om dirgayur nirgenam sukawerti nugraham. Jeg bisakan mun mantra gén terus, Bu. Gering tuh bekadong bakat jemak ginan mangkuné. Jak sibuk bunguté makere kayah mamantra, makere pulas mamantra, makere makan mamantra, jak bengke bawang jak mantra kan. Tuh. Iraga dadi mangku kéné jak nista. Duang dasa ngelah baju setelan bang mangku udah putih dén warnané. Iraga jeneng suba seming lan baju putih, jeda sing terkemang lecet, terkatak mungsep jenengé. Aduh. Waduh, bakat jemak kinan mangkuné. Yén sing nyak jemak mangkuné sakit anggo raga gelem gitu. Pabuin jadi ngadadi mangku dong ngajak masyarakat suba ngerti-ngerti, suba intelek-intelek pemikirné. Woi, yén raga tangkil ke pura sing penting maturan liu-liu, oh gitu sakoé. Jadi aturan bedik maturan yang penting keneh kening, keneh kening utama. Apa yang gedé aturan ruwet keneh sing jelek. Keneh kening aturan, bedik-bedik kan maturan. Bedik-bedik maturan raga di mangku di pura sing bangko mah kento sing apa. Di Canang Sari kenapa ke pura bunga amah. Aduh. Terus jani lantas Déwa Ratu dong. Lung-lung payasné bui, keragukan Déwa Ratu jak bengong dong. Baju brokat aja 500, 500 tali. Ongkos jahit ben 100, tonen kaman, tonen sandal. Woi, mas-masan bunga Déwa Ratu. Ternak kontes, bunga mas kenyir menek, bunga lenteng, tuun, bungkung, sumpel, bros, kalung, larah, kondel. Orang cerana gobano payas ke pura. Ngego nabo Canang Sari, jir sari duang tali berak gitu. Woi, nganter di pura, apa salah pasang di dupa, aku nganti bangkas-bangkas, ya anus dupa. Iraga nganti kiput bunga ngemantra duang tali berak gitu. Raga heran to, raga dadi mangku jadi pipis anggon mayah yéh, pipis anggon mayah listrik, panak nagih HP anggon beli pulsa, sepanak nagih ngeling, nagih anu sepeda motor anggon ngrijit, apa anggon duang tali berak gitu. Orang ngaginan mangku sing sedang cageran nih. Anggon banyak mangku sepeda jakan sing sedang gugup. Aduh, apa anggon beli sepeda motor? Keleneng apa ke dealer ini? Aduh, cekewak mau. Orang nang, lah nak liun megelit ke ginané gitu. Raga orang ajan banggul pengulu umat, pengulu agama gitu, orang nista gitu. Dadi mangku metegan oleh sing dadi ngarit, sing dadi ngalih gaé kéné, ngalih gaé kéto, dadi mangku kan orang bahasa apa ngono apa. Sing ngerti raga to. Nyén pelih sing ngerti raga. Aduh. Orang masyarakat jani puih tangkil ke pura, puih mobil gén bak Déwa Ratu, ngaba ada mobil mewah, ada raga nu sepeda kayu, ngaba Clio, klepet, Clio, klepet. Pelih ben aku serempet bisa raga. Tuah jejani nah, ini penting nang apa penting nang telu ini penting nang tahta, arta, cinta. Yén suba ngelah tahta, suba ngelah jabatan, woi, dia layak dicintai. Arta yén suba ngelah kesugihan, ngelah arta brana, ya layak dicintai. Makané, wan suba ngelah tahta, suba ngelah jabatan ke pura tangkil, woi, PKK mererot 100 meter, Om Swastiastu, Om Swastiastu. Lén reti, iraga ke pura cil-cil, jadi bekal pucuk, saudara nangko, nah. Pak Wayan, dija magaé jani? Woi, tiang sampun sukses dadi DPR di provinsi. Woi, betul-betul sukses Pak Wayan. Pak Madé, woi, tiang pun dadi bendahara di provinsi. Woi, sukses Pak Madé di bendahara. Iraga takon aja takon mangkin. Woi, tiang sampun sukses di jero mangku di Pura Dalem. Sing ada, sing ada nak sukses di jero mangku. Penderitaan ada unduk tuh. Loh, orang kewah wali-wali gaé. Nah, das tumpek landep aja panen mangku gitu. Ada leng-leng semangat, Pak, kedang mai, kedang apa, orang ngayah motor sini, keleneng dik, itu keleneng dik gitu. Ini man 50, itu man 100 gitu. Antakan saya aja panen, orang raga nasi goreng, ratu, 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 pangidang, pamegelo, aja ngoyong tumpek landep aja gitu. Asal foto, yen mah kental gitu. Orang. Aduh, sing sedang guguh, Bu, kinan mangkuné, Bu, sekan. Sedang sing guguh né sekan. Makanya ini pelebih kan nyemak gaya di balian, asli jadi gitu. Orang pelebih ngelajok gitu, sing mangku bilang baliané majalan gitu. Nah, ada kan anu tambahan sih, ada nang kali diberingkit, nah, sing anyar gitu. Apa pang ada kan pemasukan dek gitu. Macam jani nak alih-alihan kewah, ada tanggungan liu jadi beban hidup jadi liu, nak rasa zaman jadi pragmatis, perlu rasa pipis kan lagi itu, rasa ngerti, rasa itu. Orang alih-alihan kewah jadi yang ngagar mangku ini sing non lut bunguté. Nah, mana man tunyang, tunyang kan bunguté. Tunyang. Loh, alih-alihan kewah nih. Orang itu. Cara pan, jadi cara pan, cara nyelayan di pasih jadi pencar ngabo, sau ngabo, pancing ngabo, dengan kena bom masih ngabo gitu. Sing yang sama pancing pencar pulang, sementara sau pulang, situ bom pulang nasne. Si mamangku milan baliané majalan gitu. Nah, alih-alihan di, alih-alihan kewah, jadi kewah. Aduh, aku mati berat, berat ngurusin awak, jarak kena ngerimin awak gitu. Yé, Kak Angko. Aduh. Aduh. Cuma betul Kak Angko nih. Aduh. Jangan Angko, orang ci Kak Angko. Aduh. Aduh, aduh, ampura, Kak Mangku, ampura, Kak Mangku. Ujan-ujan nyauh bungut ya, Kak Mangku, aduh. Aduh. Cekak angkun, Cil. Nawegang tiang, punapi mangkin kabar ku? Bah, ku! Jeg luung ci nyelun mangku, jeg ku. Singkat-singkat ja dan mangku, eh. Jeg nyelun mangku, ku. Benang anas mangku madan Mangku Wirya, itu jadi kuir, gitu, Ji. Tuh nyak kuir, nah Mangku Citra, nah saya jadi kucit, gitu, Ji. Sembahyang bebadan mau ke danau, jero mangku, nah. Ah, itu ci sing mangarga-arga mangku, tuh pada busan ngemik-mik ngurusin awak. Ci sing mangku, kunci. Nah, mangkin puniki nah jero mangku, Kak Mangku. Bukan nyak luung aja doang, banyak luung kita ngomong bagus jeneng ye. Kakak kuku ci. Angku, angku ci mangku nai. Men Kak Mangku wénten mriki ing punapi niki? Kéné né, Kak nak maan panggilan. Panggilan napi? Ring Ida Sang Surapernawa, pande rauh Déwi Subadra pangkayun Ida marabian ngiring Sang Surapernawa, Kak panggilé. Maksudnya? Iya, Kak, aku pada balian ya nih. Iya, Pak. Cici telepon, saya telepon pelang di malun rumah Kak Ado. Balian sakti. Sekalo nih sekalo. Mas, balian apa ya, kau? Woi. Ayo nak do nak rukun makuran penyak belas Kak alih. Ya nak nyak ada nak sinyak nyak nganten Kak masih alih bagian ngadepan melasen tuh Kak urus itu. Oh, kénten. Hah? Aduh. Aduh, sedeng luung, Kak. Lalu ngene, tuh ne marot yang lemes enak bajang, kok jak kayang bulun matan tiang kate bat abit, Kak. Diolas, Kak, diolas, dia mula Kak sueco, Kak, Kak. Tunas, gelis bengis colek, Kak, diolas, tuh. Masa di durung aja ngomong gitu kan, Kak Mangku? Ci temer, ci san balian di durung-durung, ci ngomong gitu. Amun ci penting, maju balian, ci. Gigi gini apa, ci? Amun ci penting kan balian, pras daksina santun apa mulih? Sing lah pras daksina santun, canang sari apa? Nah, canang kadung bedek, sari ini berlebihan. Pas ke canang sari, rupa main duit yang hangah. Tuh, yang Kak ajan, Kak Angku yang nya olas ken tiang mang yang dong. Kemitis tiang bin pang teluk tiang kali inget ken jasa Kak Mangku. Wah, selain kemitis yang jani singet kok, ci. Kita beli Kak Angku nang mako, apa, ci? Kemitis pang teluk yang ci, inget ken Kak Angku. Tanah yakti-yakti Kak Angku. Nah, nah, untuk cai ini dalam Kak Angku ci nih. Menjadi cicil bang, ci, untuk ci gratis, ci. Kalau dia lagi promosiin Kak dia nah. Tukang idang kan panaknya cicil, naik sepeda motor apa tuh? Nih, santai Kak Angku. Ah, kita man, kita man, kita man. Nih, nih, nih. Om suling supit ling lamenku. Tadah darsana gong sebarung ring cangkemku. Luir kedis tadah asih suarangku ngalih. Luir sunari gading suarangku ngalih. Tekuasih, tekuasih, tekumelet, tekumelet, let, let, pat, pat, pat. Let, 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 pat, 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 ngapet, pat, ngapet, pat. Aduh, dek tain menggen bon gidat ya, mah. Aduh, Kak Angku. Adi bawa gitu mantrane, Kak Angku. Nak mula gitu mantrane bin bawa yang penting puasne berlebihan. Yen nak balian yang penting puas tuh sakti. Oke, kan? Au, nih, Kak, coba, coba. Mau, mau, mau. Bapa-bapa kéwala pada yatna, mapan sampun prapta ané ngancakin kanang gurga. Yatna bapa yatna. Sira kedole? Ya. Ana pasaturan sira nanaku Gatotkaca. Wénten minakadi atur putra druwé Sang Gatotkaca. Mawarah sampun tiba. Aning ancaki kanang gurga sampun kocap rawuh mriki ring panepi siringin jagat ané madan gurga. Kuat ikanang raksasa ngebek jaga. Déwa Ratu. Raksasa makacakan majaga, ngaba senjata pasliwar. Dados kena dumun. Wangiang titiang ngokasen dumun, Ratu ngulurusang dumun, mengkeb ring soren taru. Wah, ya no, raris. Aduh. Kéto dadi nenun Kak Mangku nah. Mara dua wai gén nyak sutu jeg mulih nas no. Aku sing maan ngujang jeg mulih nah awak. Duh. Adi sing sidi kéto adi yo. Misi lén gidat kain méngén mana. Oh. Nyam, nyam. Terus belakangku, tahu. Engkén, mau nganten, mau nganten, baru wawai gén mas ajak pules né, énggal suud ba ya. Adi kéto di, anu, lengis colék sing nyak banjur dia. Tu kéngkéné lengis colék gratis. Tu barang gratis lagi luwung tu. Dadi sing korban nyakitin tu. Kesan masih nah. Sebenarnya jadi berterima kasih kan ke angku ji. Dadak ci suud né, yén saja ci makurang ini nyakit ati ci, ci waban ci jelék kéné kurang ci jelék. Nyakit ati punya. Oké, kan? Ah, tu. Lah nak ngelakuran jelék nak kéweh. Biaya perawat né berat. Kadang, ya, yang ngelah motor sepen ceblok, saya ngelah mobil mewah, nak berat kéweh, ya. Ngelah mobil mewah, manus pang dija, pang di, tongos manus nu khusus. Nyusut tu pang harus ada. Yang ngelah sepen ceblok, tu manus anu sing kékén, Bu. Lakuran sing kéto kurang jegég, harus ke salon, pang kéné kadang lakuran apa, wén selem jak kurané. Panus sing kéngkén, patuh manus jak sing. Ah, tu. Makané, kangwang dong alih kurang jegég, wak jenang bocok, bocok alih, banyak sekadang. Oh, kénten, kénten, ampun. Ah, mau kemana? Né, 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 né. Nyak asan masih jero anu satuan ka angku tu. Raga tu nyak suud né tu. Masa yang sing berat raga ngurus kuburan kan ada tu. Raga nyakap bisa go motak tu. Aduh. Hah? Hah? Dija asan tai nepuk nak jenengé kéné nah. Mirip-mirip asané. Dija. Yé, guru. Jenengé ora gaya kan rupaé. Wih, sombong sing wangsit-wangsit rupaé. Punapi mangkin kabar? Bé, gaya kén rupaé. Mé mokoh ru jani bé, sing ngirim kabar. Tinggal tiang oto panak rupaé né magaé di pesiar. Bé, SMS ngen tiang rupaé gaya rupaé bé. Nyén rurun ci. Sing guru nah. Dija asan nepuk nyeneng kéné nah. Iya, patut. Omongan patut kan saya jak ngojek pidan. Béh. Dan saya jak pidan kali kebet nganang. Béh, lain. Béh, sombong jak. Nyén patut, patut nggih. Sing patut nih. Hah? Sira naga? Tiang Jatma Pangumbaran. Napi menan Jatma Pangumbaran nika? Tiang utang-utang awak. Hah? Awak utang tengah aja apa? Pahit masih diomongin nah. Tiang Jatma ubuh, ubuh mémé, ubuh bapa. Kija ya tiang abokin batis tiang majalan, kema tiang matindakan. Mantep tiang riki, panggih tiang wénten gumi. Ada raksasa majaga pasliwer ngaba senjata. Pang da sampunang tiang sengak karil ipi ngalih gegitik. Niki gumi napi wastané nak tiang majaga. Kéné né, Kak, nak Kak, atiang raga né, Kak. Niki madan gumi, duk, duk, Kak, ngorta bilang, Kak, pada bulan mut, jangan nang usaha, Kak. Niki madan gumi Gua Rengga. Sesuunan tiang besengan Sang Truna Purnama ngenten nak maan ngemaling okan Sang Arjuna napi? Né bagus nika, né Sang Bima Niu nika. Jahat di kerangkeng ngenten. Nang udiang ngemaling ngenten. Puniki santukan betaran tiang Sang Sura Purnama jatuh cinta ring rabin Sang Arjuna nika, Sang Déwi Subadra nika. Yén rauh jaka jamné Déwi Subadra mriki kakayun marabian tu. Sang Bima lep ngau. Kaya sang rauh nyén Sang Pandawa kan nagih okan niki jeg séda Sang Bima Niu kénten. Béh, yén kénten sedeng luwung ya, tiang nak uli anu tiang niki uli Pandawa tiang niki. Aduh, aduh, aduh. Patut, patut, patut. Gak, gak, luru, jong, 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 jong. Raga kéngkén sing nguyah nih. Tuh mati tiang yang. Ampun raga sang saya tiang ajak Sang Pandawa ten mriki. Kan kira tiang nak ngiring Déwi Subadra, pang kayun ja marabian, kakayun marabian, pang lep ja nokan kénten, uli kerangkeng nak madué yadnya sare ke. Oh, kénten. Nggih, nggih. Wah, nggih, nggih, nggih. Coba aja. Kenapa? Tuh. Nganteg riki pamargin Ratu. Riki ampun jagat Gua Rengga. Niki ampun keponakan ratuné, Sang Bimanyu kebangan. Mangkana, baik. Kéwala yang ratu rauh. Kenake Sang Bimanyu, cek séda Sang Bimanyu. Pidan rauh kocap ipén Ratu Déwi Subadra. Kayun marabian ngiring Sang Sura Purnama. Sida Sang Bimanyu keponakan ratu lebanga. Mangkana, baik. Wah, anu nah, yo. Ira Juna payasan lo, yo, cocok tidak becong-becong, yo. Nih, kéten ampun, cocok. Ira Juna abet busana wanita, Ira Juna. Angger kepunang Jaka Mandra tansah angarang sepunang raja peseneng. Lama kadang permakan wong mandra seduh. Kadi apa? Duh. Meh, jak doang ja ratu ngeseh raga. Jak pas cara rabin ratu. Tiang nak encén dik kumat kami. Pang nyidang tiang masih ngiring atu. Mrika cén tiang dik mantra. Pang nak tiang ada nak luh. Mangkana, meh. Kau jegég nak gisnyen. Pang da pocol tiang. Enak, enak. Nggih, énten ampun. Cantik nggih nggih. Banyak cantik nggih tiang. Enak, enak. Oh, yang ngidang pang Cero Krisdayanti jenengnya. Enak, enak. Masalah. Masa kéné Krisdayantiné memble. Ogah, gengsi dong. Salah mantra niki. Bawané enak, enak. Ah, niki wau super yahut niki. Enak kemarin ngiring, ngiring, aduh, ngiring, ngiring, ngiring. Engkén dah. Wéh. Duh, nanang, nanang, wéh, ratu. Duh. Duh, kan, nyén, nyén, nyén. Dah, Ida Sang Arjuna mayas nang. Wéh, ratu, jegég nganami. Jeg bahenol, jeg bening, nang. Aduh. Das nanang bakat lemes noké. Ngasai, waduh, yén suba awak jegég kéné munyi dok ketianan, pecik kolongné bisi basa cenik munyié. Engkén koté. Dok Déwa Ratu. Dok Déwa Ratu. Ya ketara nang kéné ngono kaé. Kéné, kéné carané. Amen anak acai bareng di samping nanang. Amen ada nak nawang nanang, ci bangun ngantem ci dari budigan dan dari pengamanan. Oh, gitu. Oh, lalu. Ya, pikiran dan pikiran. Ya, Mas, wah, barang ke kalah kacau. Sadar, sadar, sadar. Waduh, Ayu Mas, gargita tan sipi kakanda. Mapan kita sampun prapta. Méh, mula-mula muju menanti. Ranten muju mangkana gargita kaka. Loh, orangnya kurang aja danu. Sadar, sadar. Ucup dicinta, ulam pun dipa. Gimana, Gungke? Pulsa-pulsa yang aku seksek kamu sudah nyampe nggak? Kok diam? Ah, pasti kau terpesona melihat ketampanan wajah Kakanda. Oh, jelas. Gendong yuk. Kalau kau mau gendong, sama dengan cinta. Oh, kan jelas, cinta Ariel tak pernah ditolak. Ngut, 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 ngut. Kamyo cingut, kamyo cingut. Please ngut, please ngut. Oi, toleh, ngut, toleh, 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 ngut, toleh, toleh. Oi, dah ci pipi kan, dah ci pipi kan, ci. Cara nyén ko, cara nyén, handekan, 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 cara nyén, cara nyén, handekan. Oi. Tan bina cara Jayaprana masanding jak Layon Sari. Pas lo cingut, pas lo cingut, pas lo cingut. Duang cingut, ben, ben, ben. Cara nyén ngut, cara nyén ngut, cara nyén ngut. Cara sampai masanding jak intai. Demen aja kawan, demen aja kawan. Ben, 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 ben. Cara nyén, cara nyén, cara nyén. Cara Prabu Nala masanding jak Damayanti. Bang, bang, bang. Cara Romi dan Yulian. Bang, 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 bang. Cara Mas Urip cicing, cing. Mati-mati orang Chicago. Ngut, tuturin mau nyamannya, Ngut. Tuturin, Ngut, Ngut, Ngut. Tuturin cara nipah ci, Ngut. Mbok Mang. Cang bisa cang ngomong apa kén Mbok Mang, cang blog Ngut, Mbok Mang cara nipah to. Nah, mumpung Mbok Mang tresna adan kén belin cang meleng sekenang tresnan Mbok Mang. Do Mbok Mang aba pina dua paro cara putih-putih taluk. Di sini putih tengah seget kuning sekenang pina cang bisa cang ngomong apa cang blog Mbok Mang cang bisa cang Mbok Mang. Hanya reneng. Nah, adé batisé gaya dén. Barang apa barang baru bi sombong dén beli melem. Tu ada nyén, anu nyén, apa ada tu matuané nyén calon mertua anak agak gelem-geleman tu nyén nak runguang nyén Mbok Nyoman, mumpung Mbok Nyoman bani dané maceleban cara benang ngayahan belin cang melem nyén sekenang nyén matua tu nyén don dengkik-dengkik nak batua ada tu berkat Mbok bani dan cara bisa nyén melo-melo nyén melo mah. Tapi ngerendeng. Nah, batisé gaya dén. Makanya nganten doping kan mode. Gaya dén. Cara melo macam bisa nyén Mbok Mang. Benar menyereneng dong. Kedot-dot itu. Sepasang rusa di mabuk asmara. Enak yai, enak yai, sadara, sadara kata sadara. Lumares ayu mas lumaku enak kata. Kaka yang tunggu kamu terus lawan si Ranten. Mula terkena Ranten. Waduh, ayai mas. Aduh. Wah. Bapak Sumiran terus. Kali pengina apa yuk, man? Benah munyi sanggup perlu doping. Mat-mat masalahnya. Beli Ngurah. Yén sajan Beli Ngurah tresna kén tiang. Kok karaoke suaranya? Tolih tiang Beli Ngurah. Ah, Nyoman pasti rindu. Selamat pagi, Cek Dong. Cik, cik, cik. Oh, selamat pagi, Cek Dong. Anu, Telaga apa Pragat? Céléng nomor 55. Ujang main Telaga main Céléng. Wah, dia kena ngalung komoh kena kan. Ané gano aku mara dong. Dia mau wani dong. Nang wani tu ci mau payah lo dong. Dia jangan tua tongkot pecah laman ledek ya, tu bungut mau meliah puas barak ya. Nyén. Nu gano ke busan dong, semua tua tongkot pecah lo ratu. Gigi ni ngedel puas ni. Ané di mancang sada. Ah? Aduh, nyap-nyap asal. Jang jani nyap-nyap, busan sing nyap-nyap. Aduh. Gusti Patih Pandawa teka matiang, matiang. Yuk Pandawa ni. Bobab Kalaganti dateng beraki. Apa prayojananta? Beri penyah. Yan dongana kunang sibu permano. Raksasa kéwala waké taling anta makara. Aku iki tansah Bimasena pamané di Kanang Pandawa. Dusta ambek Ratun Sura Pranama. Mapandung sesanakku pusiran Parta Sujati. Kéwala yatna kita ngomong juang dulu ke. Oh, ubah. Nyak nasi. Janajaya Prepana. Bimasena. Wangkah tumangkah dateng berangki pujah kalang ati. Ping. Raksasa Gong Swaranta. Wakaken talang ento makaru. Yan tuhu puingane kesuruh. Pilih. Jangur aku. Ring unggah, pukul. Ring arep, jangur. Ring luhur, ring sor. Pilih, antam. Bobak. Lodin. Jangur. Ben. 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 Jagur. Ben. Ben. Nyak nasi. Cunya gedé. Tuh, Sang Bima nu tegah gedé selem tuh. Raksasa nu lengan lampan poli tuh. Piye, piye, piye? Di dhuwur, beten, di beten, di samping. Pukul, pukul. Once again, bisa gitu, bro. Jeg nganti gelem ngantem tuh. Amat saktin Bima ati lung lima raksasa wae. Ah. Sing Bima, sing sidang raksasa tuh gelem-gelemen. Sing bener ya gitu tuh. Yang saja sidang raksasa kan sing jerih kemarin tuh. Tupuk tuh. Ada raksasa bensin tuh nyemak gitik, kepluk-keplukné Bima. Kadang jang Bima nya gitik lung tuh, amat sidang Bima. Ah, ci terus kéto kan. Sing Bima, sing siteng sanjata tun ama bubuk kan. Kan menang long deh kan. Oké, dah coba. Makejang melahan yén. Pang da seleg masiap sing tawang di kerangkeng yén. Oké, coba truna-truna majaga. Melahang di meniuné. Jaga, jaga, jaga. Nah. Ci bareng né. Ada ngijau. Majaga. Majaga. Jaga kerangkeng janjiné. Jaga kerangkeng jaga. Apa jaga? Kurenan jumah jaga mé luung ya. Ngurusin kurenan masih jenang ci kéné to. Oh. Dua lah kurenan. Wih. Masa dua? Kenyataan dua lah kurenan kénkén ki. Tuh, ngidang ngurusin kurenan. Yang sing ngidang, dua ya. Sing ngrebat kan? Ah, dang ngrebat. Kan dua ngatur. Ngelah kurenan dua, luungné tawang ki. Apa? Merebat jak kurenan kelihan, kurenan cenik jak pules. Hah, merebat jak kurenan cenikan? Kurenan kelihan. Yang kedua harus merebat. Pisaga. Wis. Dong bungut ci pisaga, pisaga sekeruan dak bungut ci tante. Ci sing ningeh orta, sing nawang kasus. Sesapa? Loh. Bekudang jelema bekena penyakit AIDS pang ci nawang. Ah. Apa penyakit AIDS to? Penyakit mematikan to. Ulian apa pang ci nawang to? Ulian pergaulan bebas to pang ci nawang to. Oh, itu. To. Ya, pisaga, pisaga lawan to. Nak lo to. Ah, jegeg iki kok bane, barangné gad-gadan. Uyak virus barangné kenyang. Berapa? HIV. Tuh, yén kena sakali ci kena virus itu selamanya ci menderita penyakit itu dan tidak bisa disembuhkan. Kudang jelema mati to. Oh, gitu. Itu. Mai. Ari tenget jauh penyakit AIDS deh. Makanya tuh, makanya saya mau Cina. Saya mau tekon ci. Apa tekon ci? Apa perbedaan penyakit haid dengan penyakit tungro? Woi. Ada perbedaan penyakit haid, penyakit tungro? Ada. Penyakit tungro? Penyakit padi. Penyakit haid? Penyakit jelema. Jadi perbedaan apa jeneng, Mang? Oke. Yang untuk menanggulangi penyakit tungro, Oke. Yén padi kena tungro carané kén? Oke. Harus diadakan pergiliran tanaman. Maksud cié? Padi pula, Pak. Suud padi jagung, Pak. Buin padi, buin jagung, buin padi, padi. Artinya untuk memutus, artinya virus itu pacang hidup. Oh, artinya gililah tanaman kita. Artinya pergiliran tanaman. Kalau memberantas penyakit AIDS, barang itu nggak digilir. Dia ngajak main anggo, dan putu, main kacang, udah ada. Lama-lama kak baca kenal virus AIDS putih, ya. AIDS itu? AIDS. A. Akibat. I. Itunya. D. Dimasukkan. S. Sembarangan. Aman sembarangan ngasih barang coba. MPP ki. MPP. Mati pelan-pelan kalau kotok dia. Oh, begitu ya. Apa? Wah, tuh. Oh, gitu. Tuh. Artinya iraga ngalih dedemen ke pisaga sing dadi apa? Yén ngidang, letakkanlah keris pada sarungnya. Oh, kurenan ciu ajak jumah bebas tuh. Ke pisaga tuh sing tawang tuh jani. Begitu, nawang tuh ngalih barang bangko tuh. Né kereng ngalih barang bangko. Bangko ikis ya. Wih. Mesti bangko ikis? Yén bangko gerok kan ngoyong deh. Komplek bangko gerok tuh. Bangko ikis tuh. Artinya warung-warung yang agak jahat-jahat gitu loh. Kan ikis mangkané. Weh, penyebaran penyakit AIDS tuh lebih banyak melalui hubungan seksual. Oh, gitu? Oh, di samping hubungan seksual, umpamane, kurenan ci kena penyakit AIDS gitu, iya ngelah pianak, menyonyon, bisa panak ci langsung kena. Mempergunakan jarum suntik bergilir-gilir, kena penyakit AIDS bisa. Transfusi darah, kalau darah itu mengandung virus HIV, menerima itu kena macam itu. Oh, itu. Itu makanya hindarkanlah untuk pergaulan bebas, ngalih mitra dan lain sebagainya tuh. Oh, iya, itu. Benar. Nenek malu. Umpamane yén sing dang nangoh ning kenjeran to. Ci kan ngurin hindari to, wah cocok to. Tapi wah ngelah penyakit sing ngidang-ngidang ilang to. Betul to, Kendi. Kéné cara to. Apa lekad sini sebenarnya idang ini? Kan gitu kan. Nah, untuk jalan pintas saya bukan menyarankan. Untuk jalan terakhir pakailah sarung. Oh, meli sarung nyong. Adi masarung adi? Kondom. Oh, ngon kondom. Ngon kondom untuk terjadi hubungan langsung. Oh, itu yang tak madiman kan sing. Yang madiman kan tidak sing kena virus HIV madiman kan. Artinya hubungan darah langsung to. Apa ngerti to? Oh, gitu. Itu makanya seandainya ada masyarakat kita di sini yang kena, Dimas, yang kena penyakit AIDS, jangan dikucilkan. Mawinan tidak dikucilkan? Sebab virus HIV dan penyakit virus itu tidak menular melalui jabat tangan sing, pandangan-pandangan sing, berpelukan pun tidak. Iraga makan air satu gelas bersama tidak kena. Oh, gitu. Itu, da kucilanga dia sebab manusia juga. Oh, ngelah hak dan kewajiban, iraga hargai pribadinya. Wajak bareng bergaul dan bermasyarakat, mungkin bukan. Dan bagi orang yang kena, ingatlah berobat dan rutin. Ini saran untuk yang menderita penyakit AIDS, tuh. Oh, itu. Itu, pang da ke depan, pang da kéweh gumi kan. Punya nawang, aduh, nah, AIDS itu punya nawang perkembangan cara deret ukur. Itu. Malu kena dua, sepuluh, empat kena kan, empat, kutus, kutus, 16, 16, 64, tuh. Jeneng ngelung-ngelung telah masyarakat no, sekat gaga bujang wae. Oke, itu gitu. Bah. Wah, kena ini. Gini, kalau cai merasa pernah berhubungan dengan barang bangko, setengah bangko atau bangko, perlu diperiksakan diri ke dokter. Oh, gitu. Itu sebab virus itu kalau awal-awalnya tidak menampakkan gejala-gejala, tapi bol 5 tahun, 10 tahun itu baru kena. Bol sing ngidang obadan betul. Makanya untuk lebih lanjut itu harus hubungi dengan dokter. Kalau sudah diketahui secara dini akan gampang mengobatinya. Oh, gitu maksudnya gitu. Oh, gitu. Itu, dong itu mitra kan terampil lo awak cie. Yang terjadi itu keterampilannya penting. Keterampilan? Keterampilan. Amun idup terjadi sing lah bisa sing keterampilan kéweh. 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 Coba ci di Badung ngoyong nah. Sing lah keterampilan, boy. Apa yang ciliung apa di Badung masih lah keterampilan kéweh. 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 Menapin sing pepis ke kota, tapi ngelah keterampilan, alo ngalih gaé ditu, oh, jadi keterampilan yang penting, oh. Oh, gitu. Itu, daripada mersepsek, daripada merebat dan lain sebagainya itu. Mungkin. Seni budaya kita tingkatkan. Apa boleh masyarakat ini, masyarakat seni, balé-balé yang lemah. Oh. Jadi? Yuk, ke pura, yuk. Boleh ke pura. Barong jalan. Barongé? Barongan daripada seka di gedong rumah bubukan barongé. Lawangan terus tubuh taruh ajak ngamen. Oh, barong apa ajak ngamen? Ya, alih pipis kan dom dom pipis-pipis. Wah, ajak cipit-cipit betara, eh. Itu jalan seni banyak terus teka mai. Bagus lo kemajuan raga. Oh, gitu? Hah? Iya, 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 iya. Aduh, aduh, batis banyak caki. Aduh, aduh, batis, aduh, aduh, batis, eh. Adi ki pain ki barong laksana. Moné dan barong idang idian apa? Cilan dan angko tuh. Cek kita san. Ngencah sendiri. Wis. Tadi nak nyaluk barong ambil ngencah. Sing tadi ini barong saklar nih. Sakral, sakral. Betul, Bo. Pak Kena, saya di depan, di belakang. Asal ngesah di malu, di ngesah. Ngono kan? Ha. Nah, nah, siap. Usan kadén barong macan, kadén barong kuat buaya jadi. Barong apa nih? Barong macan. Adi ngayuh nih. Kalau ada bungut sih cara barong kuat buaya nih. Bos nengok tuh. Bos nengok, kalau ada. Bagaimana? Kata nih. Apa tapuan kunci? Cek ini, makalo masukan ku mantapan nih. Ujang tapuané pelin cip, bungut cip cara Jawa, nunggu cuma tapuané. Betawa cip, betawa cip, betawa cip, betawa. Bro, bersih mau dua, bro. Yuk. Yuk, di mana, Bang? Yuk. Tarik. nunas wa mabelut ci. Ayo ban barong ci sunana cero doi kéné. Once again. Béh, once again. Ais. Ais. Kéné, ci ngujang neli. Ci mriki, ci. Mriki engkén. Lekad dunan waé. Leded, leded, leded. Cai ada-ada mriki, pas tengah, panciné malu, aduh, sing lanting waé. Pas tengah, tuh. Au. Dunan waé. Leded, leded, leded. Kéné, kéné. Pas tengah. Au. Nah. Tarik. Sing ngujang to. Men mati, ya. Karohan, karohan, karohan. Oh, oh, oh. Kelana keles. Oh. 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 Wis. Nyongkol, Ci. Waduh, sengkala, Ci. Soalnya nih. No yes, celana keles. Jangan keles, barang dia. Tai, cai periki, bawa kleput, kelen sanan wasah, Ci, melawan. Celana aja. Makutang. Ci melaib, Ci. Bisa orang keraun-keraun wajah jauh ada malu. Keraun-keraun tuh. Busan kerauhan, busan kala buung. Di buung? Celana kelesé buung kerauhan. Nah, kerauhan di putus buungan tuh. Celana aja. Utang. Kok nggak ngaput nih? Wis. Udah. Dia malu silihan udang mau ngaput. Bang, udang nang nyilih mau celana. Nah, ada dong aku ngaput nih. Ada, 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 ada. Ada ya, nah. Daun biu ngaput. Bisa ada sumping barang marah. Kaput di daun biu barang acara sumping aja nih. Kedos aja das gitu. Berat, udangnya berat nih. Ada, ada ya. Merayap juga nah, merayap, merayap nah, pasar udah, oh. Tuh barang mau bedas sih, bapak mau kain. Aduh, diolas ganong, ya wis. Kalau gaya dong, Ci. Gitu. Guna nah, ledek, ledek, ledek. Boyan gini bisa repot, wah, kena tuh berano. Gitu. Kleneng nang uyang wajih. Udah, udah, ganong ya, nah, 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 nah. Oh, ganong ya. Aduh, angkat asal weh. Ya, iya. Warga sudah mau masuk pada kacau. Engkén to. Ngono bledan. Ukur selang bareng-barengan. Plai bangun Abimanyu, eh. Ci ngorin. Dong. Jam tano. Beli dong, eh. Berapa? Oh, beli, beli. Plai bangun. Abimanyu kujang lah, ada ci. Bareng-bareng, ada 200 tuh. Abimanyu kujang. Bang, plai nang Ida Mayadnya. Nyén. Sang Bima, Sang Pandawa Ida Mayadnya. Okan plai makujang waé, makana jani yén ada nak mayadnya patut ras titiang. Da Sang Sura Buta, Sang Sura Pranawa bakat runguanga. Oh, gitu. Au. Menjadi kan? Mun Sang Bima niku suba plai bango. Mesti jawab. Lan kini kan awak dari Ida dané semeton sareng sami. Kang wang malu ngadeg dini bénjang pungkur wawanin. Kirang langkung nas geng rena sinampura benyo. Lah, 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 lah. Lan kini kan awak, lan, lan, lan.